ʻI he faʻahiga ukamea pea papālagi kua ke maʻu ai siʻi talanoa. ʻAlofa atu, mālō tou mālōlō. Ko Taupoʻou Malia ʻAna Vakalepu mo Taupoʻou Malia Losa Manukula ʻaē ka tou talanoa ʻi te afiafi ʻaenī, moka hoki ʻosi tuku atu ia te kumi logo ʻa Velonika Togiaki kia Sesilia Takatai Taukolo ʻi te tukutuku mātuʻa. Kāiga, mālō takotou kātaki. Ko te tukutuku mātuʻa ʻo te afiafi nei ʻe tou fakakaku ki te kolo ʻo Teʻesi, fakatahi pea mo te kui ʻaenī ko Sesilia Takatai Taukolo, ko tona taʻu 87 ʻaenī, kaʻe na fia tuku pē hina fakamatala ʻo ʻuhiga mo siʻona maʻuli. Koutou mamata mai. Koia ʻuluaki pē Sesilia ʻe fakamālō atu, mālō pē ia tou maʻuli, tau kātaki, pea mo siʻau tali fakafaigafua pē ke tā palapalalau ʻi te afiafi nei ʻi te emisio Talanoa. ʻE kia Velonika, mālō pē. Ia, ko he gata he meʻa fakafiafia ki siʻoku maʻuli, he ko taku hoki felāveʻi ʻe mo siʻi ʻu koga ʻaenī, he kana lagi ʻaua la siʻaku mahaki, mole ia he koga fēia, kaʻe au fiafia siʻoku loto ʻe au ʻiloʻi ʻe fakaʻaoga au ʻi te potu gāue ʻa koutou. Io. Pea mo siʻi mātou Sesilia ʻe mo tou fiafia ʻi te fakatahi pea mo koe ʻi te afiafi nei. Tuku mai pē la Sesilia hina fakamatala ʻo ʻuhiga pea mo siʻi koe. ʻO mālō, ʻo mai tona ʻuhiga ʻaenī, ko taku tamai foki ʻe tupu ʻi Kolopopo. Kaʻe neʻe ko taku ʻu kui, taku ʻu faʻē, ko Sofia mo Maie, ʻe nonofo ʻi Tuʻakolo. Pea na haga ia nātou ʻo toʻo au ʻo ʻave ki hē ʻo gaohi ka kei au veliveli, ʻo aʻu ai ki taku hū ki te faleako. Haʻu leva te fine matuʻa ko Pipiena ʻo ʻave au ki Gahi te temi ʻo te kau ʻAmelika. ʻAlu leva ia au ʻo nofo ʻi Gahi pea au tatuʻu mai ai ki te faleako. Pea hili pē te ako, ʻe ʻalu ake taku matuʻa ʻo lama au kaʻe au fakalamalama he meʻa kau hola ai ʻo ʻalu ki Gahi. Io. Kaʻe ko taku matuʻa neʻe mole kei na tali kau ʻalu ki Gahi, kaʻe au maʻuli foki au ko Gahi. Ko te fafine ko Tautuʻu, ko tona ʻohoana ko Fano, pea mo te fine matuʻa ko Pipiena. ʻO ʻalu foki au ʻe nātou haga nātou ʻo gaohi fakaleleiʻi au. ʻEi. Io. ʻE mahino kia au Sesilia ko tou taʻu 87 ʻaenī ʻe tā palapalalau ai, kaʻe kei ke ʻatamai mālama ʻaupito. ʻE feala ke ke vaevae mai kia au pea mo te kāiga ia te temi ʻaenā ʻe ke tuku mai neʻe ke maʻuli ako ai ʻi kolo? Io, ʻalo. Ko te temi ʻaia ʻo te ako ʻaē ki kolo, ko te taupoʻou papālagi ko Malia Falakiko, pea mo te taupoʻou ʻUvea ʻaē ko Malia Sesilia, ko tona tokolua Pātele ʻa Falaʻato. ʻE mātou ʻalu ako vaevae ʻi vaega, pea mo te kau taʻahine ʻUvea ʻe faiako, ʻo mātou ʻalu ʻo fai ʻo ako ai. Kaʻe mālohi pē, mole au fia ako ʻi te taʻahine ʻUvea, kau ʻalu au ʻo ako ʻi te taupoʻou papālagi, ke mahino te kupu fakafalani. Koia la ʻaē au fakahā atu, hoko mo toku pauʻi ʻi te taupoʻou papālagi, kau ʻalu ki te falekuka. ʻAlu la ia au, mole kei au ako kau mavae ʻosi ʻo nofo ʻi te falekuka, ʻo kuka ki te ʻu pātele mo nātou taupoʻou. Pea kei ke manatuʻi la Sesilia ʻi te temi ʻaia neʻe ke kuka ai ʻi kolo, ia te temi ʻaia pe neʻe ko te temi ʻo pātele ai, pea mo te ʻu higoa ʻo te ʻu taupoʻou ʻi te lakaga ʻaia neʻe ke gāue fakatahi mo nātou? Ko te higoa ʻo te ʻu pātele, ko Pātele Sanoalio, ko Pātele Soane. Pea ko te ʻu taupoʻou ko Malia Falakiko mo Malia Tata, te taupoʻou papālagi. Io. Taupoʻou ʻUvea ko Malia ʻAkenete, tahi taupoʻou ko Malia Sesilia, tahi taupoʻou ʻe nofo ʻi te falekuka ko Malia Lituvina. Io. Nātou ʻaia ko te ʻu taupoʻou ʻaia ʻe nofo ʻi muʻa. Pea neʻe ʻi ai he tahi neʻe gāue fakatahi pea mo koe ʻi te falekuka ʻi te temi ʻaia kei ke mālama ki ai? Naʻa au gāue tokotahi he neʻe vikiviki au e te ʻu taupoʻou ko taku mālohi pea mo taku poto ʻaē ʻi te fai ʻo te ʻu gāue, naʻa au gāue tokotahi pē. Pea hoki hoko leva kua ʻui atu e au ki te taupoʻou kua tonu ke ʻi ai hoku tokolua, koteʻuhi ko te gāue ʻaē ko te olo foki ʻo kumi te huʻa pipi, olo tau pipi. Pea olo ifo, mole kei maʻu foki te gāue ia ʻe tonu ke fakahoko ʻi te temi ʻaia. Pea ʻava ifo leva te taʻahine Haʻatofo, ko te taʻahine ko Save, tana faʻē ko Tomi, tana matuʻa ko Alefo, ʻi Haʻatofo, ʻo mau fakatahi. Vaivai ʻosi te ako ʻo te taʻahine, mole mālama tona ʻatamai ki te ʻu meʻa ʻaē ʻe fai. ʻE hagē ia ʻe mole fia gāue. Io. ʻEi. Kaʻe neʻe koteā ia te ʻu kiʻi kuka magoni neʻe kolua tau teuteu ʻi te fale kuka ʻi te temi ʻaia? Sio koe ko te ʻu taupoʻou papālagi ia, ʻe mole fia fai ai te ʻu meʻa fakapapālagi, ke fai age te ʻu meʻa fakaʻuvea ia. Io. Hagē ko te fakapaku ʻo te mei, fakapaku te falaoa, fakapaku te moa, te ika, mole loto nātou ke fai hagē ko te ʻu papālagi, ke fai ai te fakaʻuvea. Io. Pea fai te kuka ʻo vaelua. Ko te koga ki te ʻu pātele, he neʻe fakalogo mai tonatou maʻuli ki te fale kuka, te ʻu taupoʻou. Ko te fai e te kuka ʻo fetuku ki pelepitelio. Kaʻe fetuku ki ʻaē, ki te fale ʻaē, ki te kau taupoʻou. Neʻe ke vaevae mai kia au Sesilia ʻi te kamata, neʻe ke maʻu tonu ake ia te temi neʻe tau mai ai ia te kau Amelika. Kua ke mālama feʻauga, neʻe feafeaʻi ia te temi ʻaia? Te temi ʻa te kau Amelika, ke au ako foki au, pea olo foki te ʻu hili ako mātahi, pea olo ki te ʻu ʻapi, pea tuli mai ki kolo te hola 3 ʻo toe fai foki te ako ia. Kamata ʻo alu atu, kua olo ifo te kau papālagi ʻo nonofo ʻi te ala, ko te olo atu pē ʻaia, kua tutuʻu mai. Pea mātou olo atu ʻo palalau, kua hagē foki kua mātou mahino ki tanatou palalau, ʻo kole ke fakaava te ala, ke mātou olo foki ki ʻomātou ʻapi. Fakaava te ala, olo mātou olo atu, tahi ia ʻu papālagi ʻasi ala ko Gahi, neʻe ʻi ai foki te taulaga ia ʻi Gahi. ʻEi. Pea nofo ai foki te kau Amelika ia. Pea ko tonatou maʻuli, ʻe fai ki Lanutavake. ʻE nātou alu ake ʻi te uhu mo te afiafi, olo ki Lanutavake, ʻo kumi foki tonatou maʻuli he ʻe fai ia ki Lanutavake. Pea ia, ka olo age ʻi te hola 3, ko mātou tuʻania foki te vete ʻaē olo ki te ʻu ʻapi, ko te olo atu foki ʻaē māpunu te ala ia ʻa nātou. ʻE haga nātou tāpunu. Io. Pea ʻomai ʻaē mātou ʻo fakahā ki te pātele, ʻalu te pātele ʻo fakahā ki tonatou pule, ko te ala, te ala ʻo ʻUvea, mole ko he ala ʻo Amelika, ko te ala ʻo ʻUvea. Io. Kaʻe ava, koteʻuhi ko te tamaliki ako mo te hahaʻi olo ki te misa. Kaʻe olo age ʻe pupunu te ala ia. ʻAē la. ʻE au logo talanoa foki Sesilia ʻi te temi ʻaia neʻe tau mai ai ia te kau Amelika, neʻe ko te temi leva ʻaia neʻe nātou mavae heni, kaʻe maʻu mai leva ia te ʻu kiʻi meʻa lelei ki ʻUvea nei pea mo Futuna, ʻo feia leva ki te faʻahi foki ʻaenī ʻo te fala. ʻE ke fakamoʻoni mai ki te koga ʻaia neʻe ke maʻu ake ai te temi ʻo Amelika? Ko he gata foki ʻo he meʻa lelei foki ʻaia. Ko tanatou mavae leva kua ʻiloga leva foki te mavae ʻi Lanutavake, he neʻe fonu foki tanatou nofo ʻi Lanutavake. Pea mo te koga ʻaē ʻo Gahi. Kua ʻiloga ai foki tonatou taufetuku leva, pea mo te mahino leva foki kia mātou ia te vaega fala. He koteʻuhi ko te kau Amelika neʻe aga lelei, ʻe kita palalau felāveʻi mo he papālagi, pe koteā he kiʻi meʻa ʻe kita, pe ko he ʻu fuaʻi ʻakau, pe koteā, ʻe ke ʻavatu pē kaʻe na fakatoʻo mai hau fala. Feia pē tanatou ʻofa mai, pea ʻi te akonaki ʻa pātele ʻēkelesia, ʻe nātou ʻofa mai, pea mātou ʻofa age kaʻe tuku tamatou aga kovi. Io. Ko tona ʻuhiga la Sesilia neʻe mavae leva siʻi kau Amelika, kaʻe tautau foki ʻi ʻokotou loto ia te temi neʻe nātou maʻuli ai ʻi ʻUvea nei. Moʻoni foki ko te maʻu foki ʻa te fala pea mo te kua fai kaumeʻa foki ia mo te kau papālagi, ko punamaʻuli pē koe kua tutuʻu te ʻu papālagi ia mo he fetakitaki. Ko ʻomai, kua fai kaumeʻa. Kaʻe ko te koloa, ko te fenua ia Lanutavake, ko te nofoʻaga ʻaia ʻa te kau Amelika ia Lanutavake. Neʻe nātou fia fai ai ko te hifo mai ʻaē ʻo sio ki te tai. Pea kua tuʻu ʻonatou fana ʻi te ʻu kauala. ʻEi, pea kaku ki te sagato tanatou nofo ʻa te kau Amelika. Pea ava lelei ai leva te ala ʻae alu ki Hahake, mole kei ka neʻe fasiʻisiʻi. Kua olo atu la ia ko toe foʻi lauia la he kua natou simaʻi foki natou ʻo alu ʻo tau ʻosi ki te malaʻe vakalele. ʻE au fakamālō atu Sesilia ʻi te ʻaluʻaga foki ʻo siʻi fai fakamatala mālie ʻi te afiafi. Naʻa ʻi ai leva hina ʻau kiʻi fakaʻamu moʻo tāpunuʻi ʻaki ia te temi feleu ʻo tāua pea mo siʻi kāiga ʻe mamata mai. ʻOiauē. Ko he toe fakaʻamu ia, toe fakaʻamu lahi ia. ʻI te ʻaluʻaga ʻo ʻoku pē ia, ʻe au fiafia ʻi te ʻaluʻaga ʻo takotou hū mai, ʻo fakaʻiloʻilo mai he ʻu kiʻi potu kei fakapōʻuli heʻeki mahino. Kaʻe ko taku nofo mo taku sio, ko hagē kua fia meʻa la ʻe fiafia ʻi te fai mai ʻo te gāue mo te hufi ʻo toku ʻapi e te taulua tagata, ʻi te hufi ʻo siʻoku loto fale, kaʻe neʻe talu mai fea, mole hū mai he meʻa fēnei ia ki ʻeni. Ko te temi ʻaeni ʻi au, kua au fakamālō ai ki te nāua ʻo tau tuʻu tehina, pea mo koe tāfito te fakahoko gāue, mālō te manavaʻofa, mo te fia fakahoko mai ia te ʻu gāue ʻo te tatou puleʻaga. Siʻi Sesilia Taukolo Takatai, ko mātou ʻaē fakamālō atu kia koe ʻi te ʻaluʻaga ʻo siʻou ʻofa. Tau fia vaevae fakatahi pea mo au mo siʻoku ʻu tuagaʻane gāue ia siʻi lakaga neʻe ke maʻuli ako ai ʻo fē ki te temi neʻe ke maʻu ake ai ia te temi neʻe tau mai ai te kau Amelika ki heni. Mālō ʻaupito ia tou ʻofa. Pea ki siʻi koutou leva ko te kāiga ʻe mamata mai te afiafi. Ko ʻena ia te kātoa ʻo te temi tukutuku mātuʻa ʻo tātou. Pea mo siʻi kui ʻaeni mai te ʻEsi, ko Sesilia, fakatahi pea mo ia, kaʻe kua toe foaki mai te maʻuli ʻi te ʻAliki, kua tou toe fakatahi fēnei pē ia ʻaho ka hoko mai, ʻofa atu. Fakamālō ki te kumi logo ʻa Veronika Togiaki kia Sesilia Takatai Taukolo. ʻO hagē pē leva ko taku neʻe kua fakamatala atu ʻanānai, ko ʻeni siʻaku ʻu fafine fakaafe, ko taupoʻou Malia Ana Vakalepu pea mo siʻi taupoʻou Malia Losa Manukula. Taupoʻou Malia Ana Vakalepu, ʻe au fakaʻapaʻapa atu kia koe. Mālō pē tau faʻa kātaki. Mālō mo tau siʻaki maʻua, kaʻe ke fakakau ia talanoa ki tou ʻu maʻua ʻo te afiafi ʻaeni. ʻIo foki Malia Leta, mālō siʻau faʻa kātaki pē pea mo te tuʻulaki foki ʻo te gāue ʻaeni ʻo koutou ʻi tatou fale talalogo, fēia pē kia nātou ʻe gāue fakatahi mo koe ʻi te fale ʻaeni. Foki, fakaʻalofa atu leva mo fakaʻapaʻapa atu ki tou potu Malia Losa Manukula taupoʻou, mālō pē tou mālōlō, mālō mo tau folau maʻuli kua feala ke fai ai ia te felāveʻi ʻa tātou ʻi te afiafi ʻaeni. Mālō Malia Leta, siʻau kātaki. Fēia pē ki ʻou tuagaʻane mo ʻou tehina gāue. Pea Malia Leta, ko te ʻu fakaʻapaʻapa fuli neʻe tuku mai ʻi te uhu ʻo aʻu mai ki te temi ʻaeni, kua feʻauga pē lā. Taupoʻou Malia Ana Vakalepu, ko koulua ʻaeni ko te tautehina mai Haʻatofo. Koulua maʻuli ʻi te kautahi ʻo te Vai Maʻuli. ʻE au fakaafe koulua ke koulua ʻōmai ke tou palapalalau neʻe hoki tou lituʻa atu ki te māhina ko ʻOkitopeli, ko te māhina ʻo te Losalio. Kua tou nofo ʻi te māhina ʻo Novepeli, ko te māhina ʻe ui ʻo te kau mate. ʻE tou palalau fakatahi ke koulua vetevete mai ia takolua maʻuli faikole, pe neʻe feafeaʻi ia te kamata mai e koe taupoʻou Malia Ana Vakalepu ʻi te vokasio ʻaia. Mālō Malia Leta, ʻuhiga leva pea mo toku ia maʻuli faikole, ʻuluaki ia neʻe mole ko ia ko he tamasiʻi pe ko he taʻahine neʻe ui neʻe maʻuli faikole, ʻo lele noa pea ʻo hagē ko tamaliki ʻeva fuli. Kaʻe ko te ʻAtua ʻaē ʻe pauʻi kita. Kaʻe ko te maʻuli faikole ʻe ina mahani mai pē mai taku ʻu kui, kaʻe ko te fufu ka ʻa te mole fia fakalogo, ʻe au hū au ki te kautahi, heʻeki au faʻa poto lelei au ʻi te ʻu kole la ui ko te pule ʻala, pule moe, ko te lau ia te Losalio, ʻio kua au mālama au ki ai. Kaʻe hagē pē ko te vokasio fuli, ko tomatou patele pule ʻe ina ui fēia, ka ke hū ki he kautahi ʻe hagē hau ʻulu ki he lopitali. Ko koe ʻe mahaki, pea ke ʻulu ke faitoʻo koe. Pea ʻe fēia mo au ʻi taku ia ʻulu, neʻe au ʻulu au ʻo toe akoʻi ia te maʻuli faikole, te maʻuli fakalaumālie. ʻE feafeaʻi ia tau kamata mai, ko koe ko te fānau mai Haʻatofo, kua ʻosi taku ui age ki te kāiga, kaʻe ʻu loto pe ke fakamatala mai naʻa ʻi ai he tahi ʻe ʻi ai hana fehuʻi. ʻIo, mālō Malialeta. Ko au ko toku higoa ko Malia Ana Vakalepu, ko au ko te fānau ʻa Setefano Vakalepu mo Amelia Tuʻufui Sialefuka mai Haʻatofo. Ko au ʻe au kau ki te kiʻi fānau neʻe toko ono, pea neʻe au tuʻulaga nima, pea mate te foʻi tokotahi. Kaʻe ko taku mātuʻa neʻe na toe tauhi nāua te tahi ia ʻu fānau neʻe au tupu ake lau lahi ake, ʻe ʻi ai tahi ia ʻu fānau, toku ia ʻu taʻokete mo tuagaʻane neʻe tokaga ia kia mātou ʻi tamatou tauhi foʻi toko nima. ʻE logo feafeaʻi ʻi tou taʻu fia, tou fia ʻalu ʻae ʻo maʻuli fakamamahi? Ko toku ia vocation neʻe au logoʻi pe au ʻi toku taʻu 13. ʻI te tahi haʻu ʻahiʻahi pe ʻa te ʻu taupoʻou ʻo te kautahi, ʻo au logoʻi ai au toku ia fia hū ʻi he kautahi. Kaʻe neʻe heʻeki au mahino au ke feafeaʻi ʻo mālama feafeaʻi. Pea fakaʻaluʻalu pe ia ʻaia, ʻo au muli ʻi te taupoʻou ʻaeni ko Malia Viane kei maʻuli ʻi Sofala, neʻe ko ia neʻe tokaga ki te kau finemui mo tupulaga neʻe kumi vocation ʻi te ʻu taʻu ʻaia. Pea ki taku ia ʻulu neʻe au kamata ʻi toku taʻu 16, neʻe au ʻalu au he neʻe au fia ʻulu au ʻi te kautahi ʻaeni ʻo te Focolare. Pea faifai pe ʻo aʻu ki toku taʻu 17, ʻo au ʻiloʻi lelei ai la ia te kautahi ʻaeni ʻo tō mo tanatou kiʻi tohi. Pea au ui feia, ko au ʻe au fia ʻalu pe au, he neʻe au fia hū ʻi he kautahi, mole ʻi ai he teu taupoʻou mo he pulou. Koia la he meʻa kau fehuʻi atu, ʻe ui pe nei he kiʻi tamasiʻi ʻe televisio, ʻe na ui age ko te ʻu taupoʻou, kaʻe mole ʻi ai he kiʻi pulou, he ko te fakaʻiloga foki ʻaia ʻo he finematuʻa taupoʻou. ʻEi, ʻo hage pe foki ko te ui te fakafalani, l'habit ne fait pas le moine. Pea ʻe lahi te ʻatu kautahi ʻi te mālama nei, ka ke ʻalu la koe ki Loma, ʻe ke sio ai ki te ʻatu teu kehekehe fuli ʻa te kau patele mo te kau taupoʻou, mo natou ʻae mole ʻi ai hanatou ia ʻu teu. Pea ko te kautahi la ʻaeni ʻe au ʻulu ai, ʻe kau ia ki te ʻu kautahi ʻaeni Société de Vie Apostolique. Pea ko tamatou, pe koʻe neʻe mole ʻi ai hamatou teu taupoʻou, he neʻe ko te ʻu taʻu ʻaia neʻe loto e tamatou patele pule ke matou ulufi te ʻu koga meʻa ʻae mole feala ke ʻalu ki ai he patele pe ko he taupoʻou. ʻO fai ai e tamatou gāue fakamafola lotu. Voilà. ʻO hage la ko te ʻu fale pilisoni, tamatou ʻu taʻokete ʻae neʻe natou kamata te kautahi neʻe gāue natou ʻi te ʻu usine, te ʻu société gāue feia, gāue ʻi te ʻu bar, natou ʻae mālama ki Falani, te ʻu bar ʻae ʻi Toulon, ʻae ʻi te kau tama solia ʻe olo ki ai, les prostituées, ki te faʻahi fafine ʻae natou voti ʻonatou sino, neʻe gāue te ʻu ʻuluaki taupoʻou ʻa matou ʻi te ʻu koga meʻa ʻaia. ʻE hage foki ia te mole tui ʻae koutou ki te ʻu teu fakataupoʻou, neʻe faigafua ai takotou olo ʻo fakamafola te lotu ʻi te ʻu koga meʻa faigataʻa la ʻaena kua ke vaevae mai. Koia la ʻaia Malialeta, neʻe ko te manatu ia ʻaia ʻa te patele ke faigafua hamatou ulufi. Kaʻe neʻe mole ko he koga ia ke na ui neʻe fehiʻa ki te teu ʻo te kailoa. Ko te koga tafito ʻaia ke faigafua tamatou ulufi ʻi te ʻu koga ʻaia. He neʻe la te ʻu ʻuluaki taupoʻou neʻe olo ia faiako, ʻe neʻe toketā, tahi taupoʻou neʻe gāue ʻi te ʻu fale paʻaga, neʻe ulu natou ʻi te ʻu koga ʻaia. Pea ko tana sio leva ʻae ko matou kaugamālie, ke matou fakatahi la ʻo gāue fakatahi, he ʻe lagi lelei age ai ia te témoignage, te tuku ʻo te faʻifaʻitakiʻaga ʻo te maʻuli. ʻAe la ʻo kamata ai tamatou ʻu fale kai ʻaeni ko kotou ʻiloʻi pe te kāiga kua natou ulufi ʻi Nouméa, L'Eau Vive du Pacifique, ʻo kamata ai la te ʻu fale kai ʻaia. Pea mo te ʻu fale tali fagona, pea ʻo aʻu mai ki te ʻaho nei ko tamatou ʻu fale ako primaire, tamatou orphelinat, mo te kiʻi usine de spiruline, te ʻu koga fuli ʻaia. He gāue pe ia feala ke matou aʻu ki ai, kua fakamafola ai te ʻEvaselio ia. Ko tona maʻuhiga ʻaia. ʻEi, ko he taupoʻou. ʻE taupoʻou Malia Losa Manukula, neʻe ke haʻu koe ʻaeni, neʻe ke nofo koe ʻi te fenua faigataʻa ko Brésil. ʻE au loto pe ke fakamatala mai ʻo hage pe ko taupoʻou Malia Losa, Malia Ana Vakalepu, ia te kamataʻaga mai ʻo tou maʻuli fakamamahi, tau logoʻi te pāui. ʻIo. Mālō Malialeta. Ko te fehuʻi ʻaena ʻe ke fia ʻiloʻi mai ai ki toku maʻuli vokasio, Malialeta, ko te ʻAtua pe tokotahi ʻe pauʻi mai. Pea ko tamatou ʻohage la, ʻi te afiafi fuli, ʻe fakatahiʻi pe matou e ʻamatou matuʻa ke matou faikole, pea ʻe na tokoni mai pe ki te kumi ʻo ʻamatou vokasio. ʻE au loto ke ke ui mai tau tamai mo tau faʻe pe neʻe ke tuʻulaga fia ʻi te fanau ʻaia. Io Malialeta, ko toku higoa ko Malia Losa Manukula. Ko ʻaku matuʻa ko Sofia Moholo mai Haʻatofo. Ko tamatou kiʻi famili ʻe kaugamalie, ʻe matou toko 11. Pea ko au ʻaeni neʻe tuʻulaga fa atu ʻi tamatou famili. ʻE ʻi ai tou kiʻi tehina pe ko tou taʻokete ʻe toe maʻuli fakamamahi pe hage ko koe? ʻEi, ko toku taʻokete lahi ko Malia Lita. Pea ʻe nofo ia ʻi te kautahi ʻaena ʻo te kautahi taupoʻou ʻae ʻo Malia. SMSM. Neʻe feafeaʻi tau logoʻi veliveli ʻe ke fia ʻalu koe ʻo taupoʻou? Tau talaga ki ʻau matuʻa ʻe kua ke ʻalu koe, kamata ʻalu koe ʻi te ala ʻaia. Io, Malialeta, neʻe au logoʻi pe au te pauʻi ʻae ʻa te ʻAliki ʻi toku ia taʻu 15. Neʻe ʻiloʻi foki ʻe matou faikole kaʻe hage pe la ko te tamaliki fuli, ʻe kua ke feleleʻaki pe koe ʻo ʻalu age ki he mo he. Kaʻe ko te pauʻi ʻa te ʻAliki ʻe fanafana tuʻumaʻu mai pe. Pea ko te koloa ʻae tuku mai e te ʻAliki, ko te koloa ʻe lahi. Pea ko tamatou famili ʻe hahaʻi. Pea kua tuku atu leva kia ia hona vahe. Koia la ʻaia Malialeta, neʻe au ʻio ai leva kau mulimuli ki te kautahi ʻaeni ʻi te Vai Maʻuli, he kua ʻi ai ʻoku kiʻi tehina lalahi atu kua muʻamuʻa atu, ʻaeni la ʻe kau ai ia Malia ʻAna ʻaeni. Kua kolua nofo nei kua ʻosi te 50. ʻE sio mai pe te kaiga ki ʻokolua paki ko te ʻu foʻi taʻahine fine lelei foki. ʻE au ʻuluaki fai atu pe kia koe te fakalavelave pea hoki au fai kia Malia ʻAna. Neʻe feafeaʻi te tukuga fua age ʻa tau tamai mo tau faʻe ke ʻave la koe ia, ke ʻalu koe ʻi tou loto tokotahi? Sio mai Malialeta, neʻe mole faigafua ki taku tamai ke na tuku mai kau ʻalu ʻo muliʻi te kautahi ʻaeni kua au fia ʻalu ʻo ulu ki ai. ʻAeni ko te Vai Maʻuli, he neʻe kua au ʻi taku ʻalu ako, pea mo taku ʻu ʻalu ʻae ʻo misa, ke au sio pe ki tanatou ʻu fakatahi, pea mo Patele Vitolio, he neʻe ko ia ʻaeni neʻe tokaga ia ki te kautahi, kamata mai ʻi heni ʻi ʻUvea nei. Pea ko taku pe ʻaia siosio kia natou, pea mo taku pe foki ʻa muliʻi, ʻe au ʻalu misa pe ʻe mole au ʻalu au misa, ʻe feia pe ia. Kaʻe ko te kalasia ʻo te ʻAtua pea mo tana pauʻi ʻe fai tuʻumaʻu pe ia, Malialeta. Kaʻe neʻe ko taku faʻe neʻe loto lelei ʻosi pe ia. Neʻe ko taku faʻe ʻaeni neʻe na fakaloto malohiʻi mai ke matou olo ʻo nofo fakamamahi ʻi te vokasio. Kaʻe neʻe ko taku tamai kua hage pe ko te tamai fuli. ʻE na loto ke nonofo mai pe ia matou fafine, he ko matou pe ʻaia ka tokaga anai ki te ʻu matuʻa. He ko tona ʻuhiga ʻae, ka kua ʻohoana he tagata, kua ʻalu ia mo tona ʻohoana. Kaʻe ko te fafine, ʻe ʻohoana pea nofo mai pe ʻi fale. Kaʻe feafeaʻi tou faʻahi Malia ʻAna Vakalepu, ia taʻau tamai, ʻi taʻau leva foki ʻalu ʻi tou loto tokotahi? Ia. Te koga ʻaia neʻe loto lelei pe ia he kua au taʻu 18 foki au. Pea neʻe na tali lelei pe ia, neʻe ko te temi ʻa Patele Luka, ke kau ʻalu ʻi te vokasio ʻaeni ke au filifili. He lagi ki tana ʻamanaki, ʻe ʻalu pe au ʻo ʻalu atu ki Numea pea au liliu mai. He kua na ʻiloʻi pe ia toku ia agaaga. Neʻe lahi taku ia faigaoʻi mo ʻalu ʻi te ʻu koga la ʻaeni ʻo te ʻu kolesio ʻo te fakatahi tamaliki. Pea hoko atu leva ʻi taku ʻalu ʻo ako ʻi Loma, hoko atu ai, ka telefoni mai pe au ki ai pea neʻe mai, Malia ʻAna, ke ke loto malohi pe, kei ʻava pe toku matapa. Ko tona ʻuhiga ke na loto pe kau toe liliu. Pea neʻe ko taku liliu mai leva ʻae ʻo ui age ki ai kua ʻosi fakanofo au, pea kehe leva tana faʻahiga palalau neʻe mai, Malia ʻAna, ʻalu la. Alu la ʻi te koga ʻaena kua ke fili pea ʻaua naʻa ke toe liliu mai. Pea kua mahino ai pe leva au. Neʻe hoki ke liliu mai foki koe ʻi te ʻu kiʻi taʻu pe ʻaeni ki muli mai, kaʻe neʻe ke maʻuli mamaʻo mo tau ia famili, lolotoga taʻu e fia? ʻI taku ʻuluaki mavae neʻe hoki ʻosi taʻu e 8 pea hoki au haʻu ʻo malolo mai ki ʻaku matuʻa. Kaʻe ki te mahani ʻe ʻosi taʻu e 5. Kaʻe neʻe tupu he neʻe au alu au mo tahi ʻu taupoʻou ʻo laga ia tamatou tahi fale ʻi République Tchèque. Pea neʻe ko te fenua la ʻaia neʻe au nofo taʻu 13 ʻi ai. ʻAe leva ʻo tupu ai taku toe nofo atu ai ia taʻu e 3, pea hoki au liliu mai. Au liliu mai la ʻo mole kei ʻiloʻi au ia e he tahi. Neʻe feafeaʻi, he neʻe mole foki ko ni ako neʻe feafeaʻi ʻi te temi ʻaia, neʻe koulua taʻahine ako ai ʻi Haʻatofo, te maʻu vave koulua te ʻu fenua ʻaia ʻe lea kehe foki ia mo te fakafalani mo te fakaʻuvea. Io, Malia Leta, ko matou ko te faigamalie ʻaia ʻo te ʻu taupoʻou ʻaeni ʻo te Vaimaʻuli, he logo la neʻe mole lelei tau ako ʻi tuʻa, kaʻe ka ke hoko ki te kautahi, ʻe toe faigaʻi e natou ke hoko tau ako ʻo aʻu ki tona gataʻaga. Ko tona ʻuhiga ʻae, ka kita fia fakamafola lotu foki, ʻe tonu foki ke ʻi ai he ʻatamai feʻauga, ke feala ai ke fakamafola ai te lotu. Pea ko tamatou ako neʻe hoko atu pe ia ʻi Numea, par correspondance. Pea ʻosi pea matou alu ki Loma, pea ʻosi ʻi Loma tamatou ako ʻaia, les sciences religieuses. Pea vahe leva matou ki te ʻu fenua ʻae, kaʻe ki taku malama ʻaku mo taku taʻofi mai ʻo aʻu mai ki te ʻaho nei, te kau taupoʻou ʻUvea mo Futuna, ʻe lelei ʻosi pe natou ʻi te ʻu lea fuli ʻae mo ka matou ako he lea, pea ʻe vave kia matou. ʻI te ʻu lanu la ʻae ko te Nai pe ko te kau Afelika, kau ʻUvea mo te kau Futuna, ʻe vave ʻosi te ako ia tana ʻo te ʻu lea. He mole au ʻiloʻi pe tupu mai te ā, ko te ʻu kalasia e te ʻAliki. Neʻe matou ako te fakaʻitalia, he toe ako fakaʻitalia foki matou ʻu ako ʻae matou fai. Pea mavae leva au ʻo alu ki Peru, ʻo ʻosi pe ʻoku ia mahina e 6 neʻe au ako ai te fakaʻesipaniolo, pea ʻi mai ia kau alu la ʻo fai te kapite ki te tamaliki, ko tona faigamalie ʻae he tatau pe foki te fakaʻitalia mo te fakaʻesipaniolo, fakafalani, ko te ʻu lea ʻe haʻu mai te fakalatina, koia pe ʻae lagi neʻe faigafua ai. Kaʻe ki te lea leva ia te fenua ʻaeni neʻe au alu ki ai, ʻe ovi leva ia ki te fakalusia, fakapolonia. Neʻe ʻai leva tona ia kiʻi faigataʻa, kaʻe ʻe au palalau lelei age au te lea ʻaia ʻi te fakaʻitalia mo te fakaʻesipaniolo. Ko tou potu foki la Malia Losa Manukula ʻe ke maʻuli ʻi Brazil, ko koe tokotahi ʻUvea taupoʻou. Fakamatala mai muʻa tou maʻuli ʻae ʻi te ʻaho fuli ʻi te fenua kehe ʻaia. Io. Malia Leta, ʻi toku maʻuli ʻaeni ʻi te fenua ʻaeni ko Brazil, ʻe faigafua ʻosi pe ia, ʻo hage la au ui atu nei, ko te ako ʻo te lea, ʻe matou tau atu pe, ko te ʻu kalasia ʻa te ʻAtua, he ka ke ui ia koe, kua falala mai te kautahi kia koe, pea mo tau falala ʻae ki te ʻAtua, mo tau tui, kua ke faigafua ia pe meʻa fuli. Kaʻe ko te kolo, ko te fenua ʻaeni au nofo ai, Malia Leta, au ui fakahagatonu atu, ʻe faigataʻa ʻosi. Ko te fenua ʻe tokakovi ʻosi. ʻE fetauʻaki pe natou ʻi te ʻaho fuli. Pea sio mai Malia Leta, ʻe ke ʻavahi atu pe te matapa ʻi te uhu, pe ko te hola fia pe, kua leta mai pe te mate. He ko te ʻu kolo ʻaeni ʻe matou gaue ai, ko te ʻu favela. Ko te kau kovi ʻae pule. Mole ko te kau polisi. Kaʻe ko au ia Malia Leta, ʻi taku tui, te malohi ʻae ʻo taku tui, kua au fiafia ʻaupito pe au, taku gaue ʻae ʻi Brazil, ko au tokotahi ʻe ʻUvea, Malia Leta, logo la te ʻu faigataʻa ia, kaʻe lagi lahi ake pe tamatou tui, ʻa taku tui, ko te lahi ake pe ʻae ʻo te fai hufaki kia matou. Ko tau taʻu fia ʻaeni ʻi Brazil, Malia Losa Manukula? Io. Malia Leta, ko taku taʻu 18 ʻaeni ʻi Brazil. ʻE ʻi ai he lakaga ʻi te ʻu temi ʻae ʻo ʻou ʻi te fenua faigataʻa ʻaia ʻe ke manamanatu ai, ʻe ke manatuʻi mai ia ʻUvea mo ʻona lelei? Io, Malia Leta, au ʻavatu fakahagatonu ʻi te temi fuli. ʻI te temi fuli ʻe mole galo ia ʻUvea. Ko tona ʻuhiga ʻae, sio mai Malia Leta, ʻi ʻUvea nei, ka ui atu ko ʻUvea nei ko te palatiso. Pea ʻe moʻoni. He ʻe ke moe pe, pea ke ala ake ʻo kai, ʻe ʻi ai tau meʻa kai. Pea ke haʻele lelei pe, haʻele noa, kua toka lelei. Kaʻe ko te koga meʻa ʻaeni au nofo ai Malialeta, kua fakatuʻania pe. Maʻia la mo tau tui, tau tui ʻae ʻe lahi, kaʻe ʻi ai pe ʻihi temi ʻe ke teki ai, pea mo tau mataku, kaʻe kua ke falala pe ʻo hoko atu tau gaue. He ko taku fakaʻamu, pea ʻe au fiafia ʻaupito Malialeta, he maʻaku, ko te ʻEkelesia ʻUvea. Logo la ʻe au tokotahi, kaʻe au fakafofoga pe ʻi hē. Ko tau haʻu ʻaeni ʻo malolo mai, pea ke toe foki pe foki koe ki ai. ʻEi, Malialeta. ʻE ke toe loto malohi pe koe ke ke liliu? Sio mai Malialeta, ko te loto malohi, ʻe ʻi ai pe te loto malohi kaʻe ʻe kita faikole pe ʻo kole atu te kalasia ʻo te ʻAtua ke na tuku mai te loto malohi ke feala ke matou mavae. ʻE tahi la kua kita haʻu ʻo sio atu ki takita ʻu matuʻa, te famili, te meʻa kai, te toka lelei, pea kua faigataʻa pe leva ʻihi temi te toe liliu. Ui mai muʻa taupoʻou Malia Losa Manukula te kiʻi minuta pe ko te kiʻi sekonita ʻae neʻe ke tuʻu vaʻe ai ʻi tou ʻapi tau liliu mai ʻaeni, kotea neʻe ke logoʻi ʻi tou loto? Ko te fiafia ʻaupito. Malialeta, au ui fakahagatonu atu, ko taku ia heka ʻae ki te vakalele ʻae ʻo malaga mai ʻi Brésil, Malialeta, mole kei au manatu age au ki he meʻa. Kua au fiafia ʻaupito ʻosi pe au mo taku ia foaki tuʻumaʻu ʻi te temi ʻaia ʻi te folau mai kia Malia, fakafetaʻi, kua malaga te vakalele pea ʻe au ʻiloʻi fakapapau ʻe au tau mai leva ki te loto fale. Malia ʻAna Vakalepu, mo koe la neʻe ke maʻuliʻi ia te ʻu faigataʻa ʻaia ʻi te mamaʻo mo te fenua ʻi te ʻu taukei taka gaue. Kotea ʻae kua ke logoʻi ʻi tou loto ʻi tau kua liliu mai koe ʻo maʻuli ʻi tou fenua, mo ka ke toe manatuʻi ia te ʻu lakaga la ʻaeni hage kei maʻuliʻi ia e Malia Losa? Neʻe ko he fiafia lahi ʻaupito neʻe au maʻu ʻi taku haʻu leva, neʻe au haʻu pe ʻo malolo ʻi te 2005, ʻi te ʻosi mate, ko ʻosi, neʻe au haʻu la ko ʻosi ʻaho ia ʻe tolu ki te mate ʻo taku matuʻa, he neʻe au haʻu pe ki tana mate. Kaʻe ko te fuafua ʻo te mamaʻo, kaʻe neʻe au faiga ke au kaku mai ko taku faʻe ke fakalotomalohiʻi pe. Pea au alu au, neʻe au ʻiloʻi ko taku matuʻa ka au haʻu malolo ko tana kiʻi koga pe neʻe ui mai, Malia ʻAna, ko ʻafea koa ia ʻae ʻe feala ke ke toʻo mai ʻo gaue heni? Pea hoko ki siʻi, ʻosi pe taʻu ʻe tahi te 2006, pea kole mai leva toku ʻu pule, ka haʻu la ʻo gaue ʻi ʻUvea. Ko pea neʻe hoki mate taku matuʻa, pea hoki mai ka alu gaue ʻi ʻUvea, kaʻe ko te fakalogo foki ko ia ʻae ʻe tonu ke fai he ʻe tonu ke matou fakalogo ki tamatou ʻu takitaki. Pea au ʻio pe au, fiafia au, he au ui feia, ka haʻu la gaue ʻi ʻUvea, ke hoku ʻaoga ki toku fenua. He ko matou, ko te alu ia ʻo gaue ʻi te ʻu fenua ʻae, kaʻe ʻe toe lelei age pe ke matou toe liliu mai muʻa ʻo gaue ʻi tamatou fenua, ke hamatou ʻaoga. ʻE moʻoni ʻe matou faikole, kaʻe lelei tamatou haʻu ʻo gaue ʻi ai. ʻE fakanaʻanaʻa pe foki tou loto, he neʻe ke maʻu mai foki tau faʻe. Pea ki te koga la ʻaia neʻe ko au pe ko taku kole ki toku ʻu pule, he neʻe ko au nofo ʻovi mai pe mai Numea, ka haʻu muʻa ʻo nofo ʻovi pe ʻi taku faʻe, neʻe mate taku matuʻa neʻe mole au heni, ke mate ke au sio ki ai, ko matou ʻe hui pea mo kakano, ʻe matou hage pe ko te kilisitiano fuli, ʻe matou fia sio ki ʻamatou ʻu matuʻa, he lahi te ʻu taupoʻou ʻe ʻomai ia kua ʻosi mamate siʻi ʻu matuʻa ia. Moʻoni ia kua matou voto ki te maʻuli ʻaeni kua matou maʻuli ai, kaʻe ʻe matou fia sio pe ki ʻamatou matuʻa hage ko te hahaʻi fuli. Koia ʻaeni au fiafia ai taku toe liliu mai ʻaeni. Malo siʻi fai fakamatala ʻa taupoʻou Malia ʻAna Vakalepu mo siʻi taupoʻou Malia Losa Manukula. Ko he felogoi ʻe feala ke maʻuhiga ki siʻi taʻiake foʻou, he kua koulua ʻiloʻi pe kua veliveli ia te tui ʻapē pe ko te faikole, koia la ʻae maʻuhiga ai ia takolua tala manatu ke ʻiloʻi pe kei ʻi ai pe, kei mālohi pe te faikole ʻi ʻotatou motu. ʻE hage la ko tau nofo ʻi Brésil, Malia Losa Manukula, ʻe ʻi ai hau fakaʻamu ke ʻalu atu ke loto mālohi he kiʻi taʻahine ʻUvea peʻe Futuna, ke na hoko atu mo kapau foki he mole foki ke hake ʻe ke hifo pe te gāue kua ke nofo ai ʻi te fenua ʻaia? Io, Malia Leta, ko te fakaʻamu ʻaia ʻe lahi. Kaʻe ke sio mai Malia Leta, ko te koga meʻa ʻaeni au nofo ai, ʻe mole hahaʻi ia natou ʻae fia olo ake ʻo gāue. He ko natou ʻaeni ʻe tonu ke olo ake ʻo gāue ʻi hē, ʻe tonu ke natou teuteuʻi natou ʻi ʻonatou loto, mo ʻonatou sino, mo ʻanatou fakakaukau. He ko te koga meʻa ʻe tokakovi ʻosi ia, tokakovi. Ko neʻe tupu tau ʻalu ki ai, te fili koe ke ke ʻalu ki te fenua ʻaia? ʻEi, neʻe au, ʻi taku mavae ʻaeni ʻUvea nei, ʻo hage pe ko Malia ʻAna, neʻe au ʻalu pe ki Loma. ʻO taʻu 2 hoko atu ai pe te ako ʻi Loma, pea ʻosi pe leva ʻaia, pea vahe mai au ki Argentine. Ko te kiʻi kolo pe hola 2 mai ki Brésil. ʻO au gāue la ʻi Argentine fakaʻesipaniolo ia, ʻo taʻu 10 taku nofo ʻo gāue ai. Pea ʻosi leva ʻaia, ko taʻu ʻaia ʻe 10, neʻe tuʻa lua taku ʻalu ʻo mālōlō ki Brésil. Neʻe au ʻalu ʻi te 98, ko tanatou kole mai ʻae ke olo age niʻihi ʻo tokoni ki te kumi vokasio. Pea au toe ʻalu tuʻa lua leva ʻae ki Brésil, kau nofo pea mo natou kaʻe haʻu ia Teo. Ko te kiʻi taʻahine ʻa Leo mai Haʻafuasia, ʻa Helena Puino mai Haʻafuasia, ke haʻu tuli mai tana faʻe neʻe kua mate. ʻAe la Malia Leta ʻo kamata mai ai. Pea ʻosi leva ʻaia ʻi Argentine, ʻo vahe au ki Loma, toe vahe au ki Loma, kau ʻalu ke matou olo ʻo ʻavahi te tahi fale kai ʻi te lua kolo ʻae neʻe kua nofo ai ia Malia ʻAna. Neʻe ʻalu Malia ʻAna ʻo ʻavahi te ʻuluaki fale, pea ʻosi leva ʻaia pea olo atu matou ʻo ʻomai la ia nāua foki ko te foʻi tokolua kau ai ia Malia ʻAna. Neʻe au fiafia lahi ʻosi Leta taku sio kia Malia ʻAna, he ko tama hoki felaveʻi ʻaia talu tama vete. Pea haʻu leva foki he kua kau, kua na leaʻi, kua meʻa noa ʻosi pe ia ia te lea, ke haʻu foki ʻo tokoni mai ki te ʻavahi ʻaia ʻo te fale ʻaia. Pea ʻosi pe taʻu ʻe 2, pea ko te kiʻi taʻahine ʻaia ko Teo neʻe kua mahaki leva ʻo vahe ki Loma, pea kumi leva foki e tamatou ʻu pule, pe ko ai la ʻae feala ke ʻave ki Brésil ke gāue ai. Pea natou kole mai leva kia au, ʻo ui mai kua ʻosi au ʻiloʻi au te koga meʻa, kua au mahino ki te nofo ʻae ʻa natou, pe ʻe feala la kau tali kau ʻalu ʻo gāue hē. Toʻo pe leva toʻa. ʻEi. Ko siʻi fai fakamatala ke fia hoko atu tau tehina taupoʻou, kaʻe ko te temi ʻe fakaʻutaʻuta, ʻe au tuku atu pe leva ʻi te lakaga ʻaeni, naʻa ʻi ai pe naʻa koulua fakaʻamu, pe ko hakolua tauʻine, kia natou ko te kaiga neʻe maʻu talanoa ʻi te afiafi ʻaeni. Io, mālō Malia Leta. Mole ko haku fakaʻamu, mole ko haku tokoni ʻe au fai atu, ko taku kole. Au kole atu ki te kaiga lotu fuli ʻe mamata mai, kotou maʻuli la ʻi te feʻofaʻofaki, ʻi te feʻofaʻofani. He ko ʻeni ʻi au sio atu nei ki ʻUvea nei ʻi te temi nei, mole kei ʻi ai te loto feʻofaʻofani. Kua taki muʻa age pe ki te tagata fuli ia te falā. Kaʻe ʻaua Malia Leta naʻa tou galoʻi, ko te tokotahi pe ʻe pule mai kia tatou. Mālō Malia Losa, siʻou ʻofa, kaʻe feafeaʻi siʻou faʻahi taupoʻou Malia ʻAna Vakalepu mo fakaʻosi leva ʻo te talanoa? Mālō Malia Leta, taku pe ia fakaʻamu ki te kaiga ʻUvea mo Futuna feala ke mamata mai ʻi te lakaga ʻaeni. ʻI taku ʻu kiʻi taʻu ʻaeni ko neʻe au gāue ai ʻUvea, ʻE au sio pē ki te talanoa ʻaia te kua hifo ʻa te tui, pea ʻe mole he fakaʻaga ki ai, he ko te temi ʻaenī kua tou ʻalu pē tātou mo te temi. Kaʻe ko taku fakaʻamu ki te ʻUvea mo te Futuna ke tou manatuʻi te tui ʻa tatou ʻu kui, ke tou toe maliu mai ki ai, he kapau ʻe tou tuku kehe ia te ʻAtua ʻi ʻotatou maʻuli, pea ʻe mole feala ke lelei he koga. Pea koia pē ʻaē kua tou sio mata ai ki te temi ʻaenī, he kua tou tuku kehe ia te ʻAtua, kaʻe tou fai tātou tatatou maʻuli, he lagi kua tou popoto age tātou mo maʻu meʻa age ʻi te ʻAtua. Ko taku fakaʻamu ʻaia ke tou tuku ia te nofoʻaga ʻaē ʻo te ʻAtua ʻi ʻotatou ʻu loto, ʻo feiā ki ʻotatou ʻu famili, kaʻe tou agatonu ki te ʻAtua. Ko te ʻu kupusiga palalau fakaʻofaʻofa ʻaia ʻe tāpunuʻi ake tatatou talanoa taulekaleka ʻi te afiafi ʻaenī. Pea mo te kole pē ke koulua fai hūfaki mo manatuʻi mai ia te kau agahala foki ʻaenī, ʻe tou taivete pē tana gāue kaʻe tou fakatahi pē ia tafa ʻo te ʻAtua. Kua fakafetaʻi atu tautehina, taupoʻou. Mālō, Lalieta. Pea tou matameʻe leva kāiga ʻi te Somako mo te lakalaka ʻa Hihifo neʻe tā ʻi te ʻaho Falani ʻo te taʻu 2006. Malie, malie. Fakatokatoka. Taʻofi maʻu ai ʻo luga, ʻamanaki e koe ke meʻe ke malie, lagaʻi mai. Te fakamanatu ʻo te tuku tau ʻo te taʻu 1945 ʻi ʻUvea nei ʻi te taʻu 2002, manatuʻi. Kua tou fakatahi ʻo fakafiafia mo totatou puleʻaga mamaʻo ʻi te fakamanatu ʻo te tuku tau ʻo te taʻu fakamuli 1945. Neʻe maʻopoʻopo te ʻu potu taki kehekehe ʻo te telituale mo natou solia ʻāfea ʻi te misa fakamaʻuhiga ʻo te ʻaho tuku tau ʻo Falani. Toʻotoʻoga mamalu neʻe momoli ʻi te ʻekelesia fakaʻepikopo e Moseniolo Fuahea mo te fale tautehina pelepitelo ʻo fakaʻuhiga kia natou neʻe foaki tonatou maʻuli ʻi te lua tau fakamalama nei ke ʻateaina Falani mo tona hahaʻi mai te maʻuli pōpula ki Siamani ʻo aʻu mai ki ʻaho nei. Ko te ʻu kole momoli mo te fai hūfaki neʻe fakahū tāfito ki Falani, puleʻaga ʻaia ʻe ʻofa talu mai ki ʻotatou motu pea fakalogo ki ai totatou maʻuli. Toʻotoʻoga neʻe haʻele ki ai te ʻafio ʻa Lavelua, ko he faigamālie ki te ʻu fakafofoga ʻo te puleʻaga ke fakafelāveʻi ki te ʻaliki hau, fakaʻiloga ʻo te feʻofanaki ʻo te mamalu fakafenua mo Falani mamaʻo. Neʻe hili pē te misa pea toe kātoa natou fua kavega fuli ʻo te telituale ki Havelu ki te toho fuka. ʻE mahino te maʻuhiga ʻo te ʻaho he ko te taʻu 57 ʻaenī te fakamanatu e te hisitolia te mālō ʻa Falani ʻi Siamani. Koga neʻe kalagaʻi e te ʻu fānau ako ʻo ʻaho ʻi te hiva fakapuleʻaga neʻe natou faʻifaʻitaki. ʻI te ʻaho fakapuleʻaga ʻaenā, ko te tokotahi ko Atonio ʻIlalio neʻe fakapale ʻaki te mētai Falani ʻo ʻuhiga mo tana tokoni gāue ki te kōvanā talu tana tau fenua mai. Ko he meʻa fakafiafia ki tona loto, pea fakaʻamu ke tō lelei tona temi gāue henī. Antonio Ilalio, au nom du président de la République, nous vous faisons chevalier de lʻOrdre national du Mérite. Tāfito pē ʻaenī ki te ʻuhiga pea mo te Lepupelika ʻo Falani, natou tuku age kia natou ʻaenī tanatou hagahagaʻi ʻanatou kiʻi meʻa ʻofa, ʻo hā mai pē tanatou tokoni mai ki te telituale, kaʻe ko au fiafia pē, ko he meʻa ia ke tonu pē ke fai te gāue ʻaenī ki te telituale, ke tōtonu. Ki te kāiga neʻe haʻu ʻi te malaʻe, neʻe faigamālie ke natou fagono ki he koga fakanounou pē ʻo te hisitolia, fakamanatu ʻo te ʻu taʻu tali mamahi ʻo te hahaʻi Falani. Te ʻaho 8 ʻo Maio ʻo te taʻu nei, naʻa galo kia tātou Ko te taʻu 1942, neʻe nofo pōpula ʻi Falani, ko te nofoʻi ʻo te fenua kātoa e Siamani. Ko hina koga fakamamahi ʻaia ʻo tona hisitolia, ʻo kau ki ai mo te fakaʻauha neʻe fakahoko ʻi Vel d'Hiv. Hili te ʻu felāveʻi fuli ki te hahaʻi pea hifo te kāiga ki ʻo kōvana ʻo fakaʻosi ai te ʻu fakatuʻutuʻu ʻo te ʻaho. Ko te maʻuhiga ʻo te ʻu ʻaho fēia ko te felāveʻi fakatahi ʻa nātou taki ʻo felogoi. Ko te fia fakamanatu pē ke ʻaua naʻa galo leva kia tātou ʻi te ʻaho nei, ia nātou fuli pē, tagata mo fafine, fēia pē mo nātou neʻe vikitima. Ke tou manatuʻi kua feʻauga ia te ʻu fetauʻaki. Mole hona fua. Ko te hona fua pē, ko te mātea ʻa te hahaʻi nofo sevili, pea mo te mātea ʻa te potu ʻo te kau solia. Tatau pē he puleʻaga. Pea kua lagi feʻauga pē ia te potu ʻaia. Koia lā ʻaē hagē ʻe fakamanatu ai taʻu fuli ʻi te ʻaho 8 ʻo Maio ia te kau solia. Tagata mo fafine mo nātou fuli pē sivili neʻe kau ki te teuteuʻi ʻo te fakagata ʻo te tau ke tuku lā he kua feʻauga. Pea mo te fakamanatu ʻaenī ʻa nātou fuli pē neʻe nātou ligi toto ke tuku ai hatatou maʻuli ʻāteaina. Kau haohao muli atu he mo Sosefo Punufuʻu pea mo te Manafaiva mai Niumea. Ko la he ko taua pe. Pea mo ke taumau, siʻi faiva, ʻa koe pea mo au. Mako la ʻe ko taua peni, fakalogo koe te malie. Manatuʻi ko Manafaiva ʻae, ʻalu tukuʻaki pea gata mo koe. Mako la ʻe ko taua peni, fakalogo koe te malie. Manatuʻi ko Manafaiva ʻae, ʻalu tukuʻaki pea gata mo koe. Manatuʻi ko Manafaiva ʻae, ʻalu tukuʻaki pea gata mo koe. Kua ʻosi atu leva te talanoa ʻa tatou kaiga ki te afiafi ʻaeni. Kapau ʻe ke toe fia maʻu ia koga neʻe tou vaevae, pea ke kumi ki te neti, ki ʻona laini lalahi, Facebook mo te YouTube, he tuku fakalogo atu ai pe ki te temi ʻae kua ke loto ai ki ai. Tauʻine pea mo ʻofa atu.